Hnub no yog lub 5 hlis ntuj vas thib 14 yom. Cov no, koj nqa tsw rab hlau na. Coj lawv tuaj lawv xav xav ua teb no ces go down there. Kom los pem nram no, pem nram no pem. Lawv xav xav ua teb mas lawv tab taij na, ces coj lawv tuaj, coj lawv tuaj ua teb, coj lawv tuaj cog dos na. Tus hnav tsho liab liab ntawd yog Anita tus ntxhais, hu ua Paige. Es nws xav xav cog thiab ces thauj nws tuaj tom teb no, lawv tuaj cog dos cog zaub txhwb. Nws twb loj loj, nws twb muaj 14 xyoos lawm, ces nws txawj ua teb na. Nws niaj xyoo tuaj ua, nws ua puag thaum nws me me luaj li tus plaub hau ntev ntev ntawd los nws nrog kuv niam peb ua tab sis txawj txawj ua lawm na. Ces nim no peb muaj muaj mob ces peb tsis ua, ces peb thauj lawv tuaj ces peb qhia lawv ua xwb. Come here, over here. Ces peb qhia lawv ua xwb ces peb tuaj nyob ntawm no. Ho cov cog cog dawb vog tej no ces pog Ntxawm Hwm cov na, Ntxawm Hwm yog tus pog tid. Ces Ntxawm Hwm tuaj cog, Ntxawm Hwm tuaj cog zaub, cog kua txob, cog lws, cog puas tsav puas yam na. No, tej me paj nram no mas tawg dawb ho liab vog. Cov paj no yog paj nim no apple na, apple qaub na, cov apple qaub me es qaub qaub ib thiab. Ho tsob no yog cov apple loj loj na, apple ntsuab loj loj na. Paj zoo nkauj kawg. Tej no zoo nkauj heev li os. Paj dab vog, tus yawm txiv Meskas no nws, tej no mas tawg paj zoo nkauj kawg, nws tsis yuav tshuaj los tua tawm puag nram tej nram no, nws tsuas tua puag saum nws lub tsev saud na. Ces no peb cov teb, nws muab qhov teb no rau peb ua ces peb tuaj ua qhov teb no xwb ces ua pem no los rau puag sab tim no. I show you, Paige. You okay? Yeah, I'm okay. Go here. Go like this. You just go like this, Paige. I show you. Go like this straight. Straight, straight down here. Okay. Ua ncaj mus tom no. Yeah, you say. Okay, yeah. Yeah, go straight down there. No, tsis yog ntawm ko na. Not like that. Stop here. Okay. Ua ncaj ncaj rau puag nrad na. Ncaj ncaj puag nrad. Okay. Lawv cog lawv ua li no ces lawv muab ua, nim no, lawv muab dos. Pheej nws tsis ncaj lawm, pheej tsis straight na. Go straight to the Jenny. Yeah. Ces lawv nim no mam li muab cov dos tso rau hauv no na. Ces nws khawb li no xwb ces ua li no mus ces muab cov dos tso rau hauv ces muab dos faus rau xwb. Tus me me no nws yuav ua txiav no. This is grass. Ntuj yuav los nag lawm, yuav los nag ces no kom nws ua tsuag tsuag, ntuj yuav los nag. Nag poob poob los. Ua nag poob poob peb tuaj tau lig lig. Anita. No kuv kom pheej khawb li ntawd ces mam muab cov dos tso rau tab sis mas nws khawb tsis tshua ncaj. Yeah, you stay here. You stay here. Look. So see where Grandma's standing? That straight line all the way back. Don't go to the red line. You're going to the red line. Ntawm no niam tais Hwm cog zaub thiab. Niam tais Hwm cog ua zaub qhwv cog tauj dub rau ntawm no yom. What? I'm sorry. Twb xav xav ua ces nws ua lawm. No, nothing. I'm laughing at these two. Ob tug me me no ua. Lawv yog ib rab me nyuam hlau mas muaj siab tas tas na. Yog ib rab me nyuam hlau mas muaj siab kawg mas. Digging for gold. Saib no tuaj thiab ces xyoo no ces muaj siab hais tias tuaj ua teb yuav tuaj garden mas muaj siab kawg. Wait, we're digging for worms? Yeah. Just kidding. Tensai, make sure you don't get, oh, make sure you get dirt in your shoe. I already did. Oh my gosh, your feet gonna be all black. You and Evelyn are too close together. Evelyn, move over. There you go. You guys are like Porky and Yeah. What's the other guy? Buckwheat. Buckwheat. Porky. Ntsia na lawv cog dos, cov me me ntawd rau tus loj loj no nws khawb ces lawv rau rau. Kuv qhia rau. Jenny, right here. Do this one. Grandma, one here. Like this? Yeah, one here. You do that one. Okay. One here. Okay. Good. Good job. That's good. Evelyn, not yet. Wait, wait, Jenny. Yeah. Ces tus no. Put the hands on top. Yeah. Okay. Ces tus no faus. Lawv cog li no na. Cov me me no. Evelyn, do nice. Okay. Tus no. Evelyn. No, no, no. Okay, I teach you. Yeah. Not too much. Nkees, muab onion tso mas Nkees ni. Good job, Tensai. Cog tej no xwb ces Yeah, good job. lawv txawj ua lawv no ces koj qhia lawv xwb ces lawv ua no ces lawv ua laib os. Yep, like that. Tensai, Tensai, you don't want to put it by it. You want to cover it like that. Don't do that one. Cover it. Good job. Ub, ntuj yuav los nag na. Onion tas los. Nkees, kom Nkees khiav khiav mus nqa ib co tuaj ntxiv. Yeah, go get some more. Go. In the basket. Okay, go. Hurry. Hurry again, go. Hurry again, go. Go get some more. Hurry again, go. Phem, go more, Phem. I can't do anything, but Go. Okay. Muab los Phem mus. Dos tsis txaus no ces nws mus nqa dos tuaj. No, wait, wait, because don't cover that, right? Phem, she don't know where. Okay, right here, right? Right here. Okay, remember? Yeah. Why you do that? Why you take it from me? I'm sorry. You supposed to say please. Oh, please. Okay, next time. Again, come here back. Again, come back. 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 Good. Nqa dos. No, yeah, cover that one. Okay. No nkawd cog zaub txhwb na. Tus loj loj pem los khawb cov qhov li no ces tus pem na, tus pem yog tus w zaub txhwb rau hauv no. Ces tus no faus. Tus no faus. Tus no w zaub txhwb raws cov no rau tod na. Tus no yog Nkees Tsab. Ho tus no yog Paige Lauj. No, that's Evelyn, Paige. Evelyn, I thought you Paige. I say Paige. I call Paige name. Tus no yog Evelyn na. I don't have the same shoes as Paige. Yeah. Tus no yog Evelyn. Tus no yog Tensai. Tus no lawv ib rab me nyuam hlau thiab nws zoo siab kawg. Nws muaj siab kawg. Oh my God. Go to over there, go. Not too much like that, okay? You put too much. Got it? I don't know. Yeah, don't put too much, okay? Can I put a little? Yeah. Not too fast. Yeah, go all the way down, okay? Like this. Like this, like this. That? Yeah. Hey, no, that's not onion. That's not an onion. Yeah, little, okay? More, more, little bit more, okay? Okay, Evelyn, you cover that? Okay, cover that, Evelyn. Okay. I'll cover it, I'll cover it. go all the way down, okay? Okay, go over there. Yeah, yep. Okay, go. So what are we doing there? You made it. No yog ua nim no ntxaws hwm cog qos mab soo ne. Ua ib kab no ces cog qos mab soo, nws muab cov qos mab soo no sau dej ces twb tuaj tuaj kaus na. Tuaj tuaj kaus ces nws cog no xwb ces nws cia li tuaj ces lwm hnub mas ntug kawg na. Nws cog tej leej tej leej tej leej li no. Tam no nws cog kua txob, cog lws, cog zaub qhwv, cog everything. Nws nquag nquag mas nws cog mas nws ywg dej tib si thiab nws khwb tib si li no na. Ho peb ces peb cog tsuag tsuag xwb, peb yeej tsis muaj qhov ywg dej li na. Tej no mas nws khwb zoo, tsam tuag no mas nws khwb zoo li no rau hauv na. Cov me nyuam no lawv cog tsuag tsuag tag thiab ces lawv mus lauj. Lawv cog dos cog zaub txhwb ces tej ntawd xwb na, lawv tsis cog dab tsi li. Cog tej no, nrad, cov tuaj tuaj nrad, cov ciaj ciaj nrad yog tais ci cov ne. Tais ci cog kua txob, cog dos, zaub txhwb. Paj tawg zoo nkauj kawg na, lub sij hawm no na, paj tawg zoo nkauj tiag. No muaj ib txoj kev los train nyob tim no ces muaj ib tug dej nyob sab nraud. Dos tuaj zom zaws li no na. Dos tuaj zom zaws li no. Tau ua cas? Kua txob lauj, no yog ua tsis taus, yog taus mog na. Taus mog. Cov taus zaum tsawg cov no wb cog pem os. Cov no wb cog pem os. Es me nyuam yaus ua xwb ces zoo nkauj mog. Pob kws twb tuaj tuaj thiab, cov pob kws no, cov avalanche cov pob kws twb tuaj tuaj. Cov pob kws no avalanche cog xwb. Ub, zaub txhwb tuaj, zaub txhwb tuaj, tuaj tuaj thiab niam. Ntev, txhob pem ko. Avalanche cov pob kws avalanche cog no tuaj tuaj thiab os. Ne, zaub txhwb twb tuaj tuaj no ne. Zaub txhwb tuaj zoo kawg. Tsab no peb cov zaub txhwb tsis tuaj li os xyoo no. Ua li taj hais li nkaus li cas txawj txawj cog cov no, cov dos loj cov no na. Txhwb no ne. Zaub txhwb no ces Npeej, koj txhob tsub zaub txhwb koj mas Npeej. Ne no ne, kab no tod los zaub txhwb, peb kab zaub txhwb no. Kab no, tseb no lwm hnub tso zaub, pheej nkawd cov taum zaub a. Ua, cov pheej thiab, pheej thiab, nim no nce nkawd cov taum cas ntau mus no na. Pheej thiab nce nkawd cog taum, kuv ob tug me nyuam xeeb ntxwv cog taum mas tuab tsis tuab li os. Qhia lawv ua xwb ces lawv ua zoo no ntag, yus tsis ua ces li. Yog, lawv cov taum, lawv cov taum los kuj tuaj zoo, lawv cov zaub los kuj tuaj tuaj lawv cov, lawv thiab. Ne lawv cov dos, lawv cov dos loj no los tuaj tuaj kawg thiab, lawv cog lawv xwb, lawv cas ua tau zoo thiab. Phej thiab. Cov tom no tau zaum tsawg thiab ho niam Ntxawm Hwm muab noob los thiab os. Es kuv hais rau Evelyn tias kom tsuas rau tsib lub tej xwb no, koj saib cas Evelyn rau ntau mus ntag. Twb tsob koj na. Seb Evelyn, Evelyn tsob taum, Evelyn rau ntau tsis ntau li os los na. Evelyn cov pob kws tuaj tuaj lawm os. Evelyn cov pob kws no, puag tom Evelyn cov pob kws tuaj tuaj lawm. Ces me nyuam yaus ua xwb ces me nyuam yaus ua zoo no. Ntu ntsuab xiab zoo li no lawm, zoo nkauj kawg. Thaum ub yus tseem hluas thiab yus tseem ua tau teb es ua hauj lwm es tsis tuaj ua teb es cog ub cog no. Nim no ces laus lawm ces ua tsis tau ces muaj muaj mob thiab ua tsis tau teb lawm ces nyob lawm xwb los twb twb ua tsis tau teb. Tej no mas ntxim cog ub no zoo.